สวัสดีครับ mehˍ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ na hk'aˇ bon leh caˬ hk'aˇ bon le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kanˉ a ciˉ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ law mehˍ le. Kanˉ htawnˍ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ kaꞈ gaˬ awˬ leh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve le. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ.